No nii, seltsimehed unetud, mis lahti. Mehed on tummad nii kui kalad. Kas sellise rattaga saab tule Tallinnasse viia? Selle rattaga ei saa tulla Tallinnasse viia. Miks ei saa? Natuke viltu peab sõitma. No ütleme nii, et see nõuab üpris osavad vees seal peal. See on ees ja tagasõite suurepärane koostöö, mis sellise rattaga võivalmeks edasi sõita. Mis sa nüüd ennustad, kaua see meie pitstopsi kestab? Mina ennustan seda, et tuli on juba tõstetud järgmisele rattale ja me kohe sõidame edasi. Aha, et see ratas läheb. Utiili. Või äkki sa oled ise nõus sellega edasi sõitma, et paneb sinu ratta käru peale ja sa siis võid selle õnnelikult finishist. Muidugi ma olen nõus. Tõstame selle mulle praegu pakikale, vaadake. Mis oli? Elasid üle või? Sina olid roolis või? Ei, mina istusin taga. Taga ja siis järsku läks tagumik alt ära. Ja siis hakkas mingi imelik käel käima. Ma võtsin, et äkki see tuli tahab nagu tähelepanu. Ja siis ma korra vaatasin taha ja siis ma käisin lihtsalt raksakide vastu maad. Hambad jäid suhu, näita, naerata. Jäid suhu, jah. Nii. Aga lihtsalt ehmatus oli väike kerges. See on süda oled kiiremini kui vaja või? Vastutaks mitte. See lihtsalt midagi nii hirmsat ei olnud, et oleks see tuli mulle kuklasse kukkunud, siis oleks natuke hullem, aga... See kärsaka lõhna oleks ilmselt saada. Jah, see oleks ilmselt praegu kadunud. No nii, kuule, nüüd siis pead jala edasi panema või tuled mulle pulgale? Ma ei tea. Eks sa veenasid? Valikuvõimalus on suur, ma veel natuke aega mõtlen. No mõtle, ma olen väga ei sunni ise. Okei. Meil ruumi on. Oole, mõtlik, äkki sa võtad tuu pulga peale? Just pakkusin. Aa, just pakkusin. Jah. Las peab nõu. Ei, seda ma... Vali ise. Tahad pakkale või? Mul oleks võibolla, siin pulgal oleks turvalis. Turvalis on väga. Aga kuule, kui see juba oleks katki, äkki sinu raskus läheb, kas sinu raskus on katki? Mul on selle pakkake seal, see tuleb tagarata, kisub kaheksasse, aga pulgale ma võiks proovida. Küll see jääb, selle me juba testisime siin ära, see kolleegid on. Jaa. Töötas. No ma vaata. Niimoodi istun pulgale või? Jah, niimoodi. Hoiad lengsu keskelt. Siit. Ja siis sa ei juhi, kui ma ei saa rooli pärtsi. See tähtsab, kui see, kes pulgast on. Ja jalad on lihtsalt õhus ja, või? Jah, kõrval. Okei, okay, aga noh, ilmselt sellega ümber kukume siis. See on minu vastutus, et see on juhu. Pikk distants on see, jah? Ma arvan, et 5 kilometrit või kuskil 4,5 kilometrit on veel. Ja kui on Vorbevere bussi peatus. Kui on mäkke, siis on tuvaad. Jah. No vaata. Tavai. Nii lihtne ongi tüdrikuid pulgale saada.